نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان أما بعد. Surat Al-Baqarah ayat 261 sampai 264. Bacanya langsung bareng. 1 2 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannaw la lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun hamid. Halim. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha kalladzi yunfiqu malahu ria'an wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin 'alaihi turabun fa'asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna 'ala syai'in mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. Masalu perumpamaan alladzina orang-orang yang yunfiquna menginfakkan amwalahum harta mereka fi sabilillah di jalan Allah kamathali seperti perumpamaan habbatin satu biji ambatat yang menumbuhkan sab'a sanabil
satu pohon dengan 7 tangkai. Fi kulli sumbulatin, di setiap tangkainya, mi'atu habbah, ada 100 biji. 100 kali 7 berarti 700. Jadi dari 1 biji menjadi 700 kali lipat. Wallahu, dan Allah yudhaifu, melipat gandakan, liman yasha, bagi siapa yang Dia kehendaki. Wallahu, dan Allah wasi'un alim, maha luas lagi maha mengetahui. 700 ini bukan yang paling maksimal, bukan satu-satunya. Di surat Al-An'am disebutkan bahwa setiap kebaikan itu dibalas 10 kali lipat, ayat 160. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Nanti Nabi menjelaskan dalam hadis-hadis banyak bahwa setiap kebaikan itu bi asyri amsalihha ila sab'i mi'ati du'fin wa ila ad'afin katsirah. Jadi minimalnya 10 kali lipat, termasuk ngaji Quran, ya. Kata Nabi, la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Itu bi asyri amsalihha, fi kulli harfin asyru amsalihha. Jadi satu hurufnya 10 kali lipat. Satu huruf teh alif lam mim teh dihitung hiji, tapi dihitungna 3 alif lam mim. 10 kali lipat ini minimal no bari malaweng gitunya. Yang baca belum paham artinya, belum dengan menghayati, itu 10 kali lipat. Kalau dengan penghayatan, ya, tahu artinya, itu bisa 700 kali lipat. Wa ila ad'afin katsirah, dan bisa juga lebih berlipat-lipat lagi. Makanya di sini Allah menegaskan wallahu yudhaifu liman yasha. Yaitu 700 ini bukan batasan 700, bisa berkali-kali lipat lagi. Sebagaimana sudah kita bahas di pengantar kemarin-kemarin, ayat-ayat sedekah ini muqaddimah dari ayat riba. Ini ayat terakhir yang turun kepada Nabi SAW. Nuduhkeun urusan riba mah paling berat. Riba itu simbol dari beberes ekonomi, ya, bebersih ekonomi. Karena sedekah itu membersihkan ekonomi. Sedekatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Tutahhiruhum taharah, kumaha taharah wudunya mandi, membersihkan fisik. Kalau tuzakkihim mah tazkiyah mah kanu hate. Tapi di hadis Nabi menjelaskan innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah itu maha baik, tidak akan menerima yang baik. Sedekah yang tadinya kita niatkan untuk membersihkan harta, hari sedekahna lain tinu baik mah bukan membersihkan harta, malah justru tambah dosa. Bagaimana mungkin ku Allah diterima sedekahna lamun kotor? Di antara yang mengotori harta itu adalah yang paling utama riba. Riba itu kan masuk suap menyuap, sogok menyogok, dolim, ya, riba itu. Dan mengapa orang-orang berlaku licik? Wailul lil mutaffifin,
alladzina idza talu 'alan nasi yastaufun, kalau membeli minta dileuwihan. Wa idza kaluhum awazanuhum yukhsirun, lamun ngajual dikurangan. Itu kan teori ekonomi. Keuntungan yang sebesar-besarnya dari pengeluaran yang sekecil-kecilnya. Gitu ekonomi teh, ngaluarkeun sedikit mungkin, untungnya harus yastaufun. Yastaufun teh minta tambah deui. Tuh orang-orang ekonomi yang berpikirnya begitu, wailul lil mutaffifin ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun liyaumin adzim. Nah, cenah berarti nggak boleh kita cari untung sebanyak-banyaknya. Boleh, tapi jangan pakai mutaffifin. Mutaffifin itu licik ya. Adanya kelicikan itu karena orientasi keuntungan yang sebesar-besarnya. Supir angkotnya abong penumpangna anyar seberapa 10.000 nya, padahal kudu nage 5.000 misalnya. Tuh karena akal licik mutaffifin. Atau tukang makanan ya, pakai barang-barang bahan-bahan yang murah yang tidak berkualitas, disaruakeun hargana jeung anu berkualitas. Nah, model-model seperti ini orang mencari keuntungan. Maka Allah di sini dalam berbagai ayat sampai 3 halaman ya, sebelum masuk ayat riba, mengajarkan cari keuntungan itu di sodakoh, mengajarkan cari keuntungan itu di infak. Atau cenah dagang bari infak mah moal untung-untung. Nya bener dina aspek eta nama, tapi kita harus ingat bahwa dalam dagang itu jangan sepenuhnya orientasinya orientasi keuntungan. Harus ada orientasi sodakohnya, membantu orang lainnya. Jual beli, kalau memang orang tersebut tidak mampu ya nggak apa-apa disodakohkan ya. Terus nggak apa-apa memberikan yang lebih sebagai sodakoh, sebagai infaknya. Dan yang paling pokok dari dagang itu sisihkan untuk infak dan sodakoh. Jadi kalau cari keuntungan sebanyak-banyaknya dari dagang tapi tidak dari sodakoh, tak kadituna jadi wailul lil mutaffifin. Makanya diimbangi dengan sodakoh. Termasuk orang-orang Arab jahiliyah yang kayaknya itu senang jadi rentenir. Kenapa jadi rentenir? Karena dia diam, cukup meminjamkan uang, dengan itu dia dapat untung banyak. Maka Allah mengajarkan di sini, diam, investasi yang untung banyak itu bukan riba, tetapi sodakoh. Semalam dibaca ayatnya di surat Ar-Rum, dan semalamnya kamari meren. Wa ma ataitum mir riba liyarbu fi amwalin nas fala yarbu indallah. Apa saja riba yang kalian investasikan yang tujuannya riba itu kan berbunga, menambah harta manusia, fala yarbu indallah, tidak akan bertambah mungguing Allah, justru tambah dosa. Punya rumah dari riba, punya mobil dari riba, maju usaha tina riba, katingali ku jelema mah maju, padahal mungguing Allah mah maju ngan majuna maju ka neraka. Semakin cepat jalan menuju neraka. Tong kabita fala yarbu indallah. Wa ma ataitum min zakah turiduna wajhallah faulaika humul mudhifun. Yang kalian keluarkan berupa zakat, sedekah yang tujuannya wajah Allah, itulah yang mudhifun, melipat gandakan harta.
Jadi di sini Allah mengajarkan investasi. Kalau kita sering bahas ya, dan pernah saya tulis di buletin, menabung itu di akhirat, bukan di dunia. Ini kembalinya ke akidah. Hari urang teh hirup teh di dunia, di akhirat. Kalau punya asumsi hidup di dunia, maka mikir teh nabung teh di dunia. Di akhirat tidak ada. Nabung di dunia di mana? Di bank, aman, banyak bonus, banyak bunga, komo deposito jeung obligasi mah gancang, nikel harta nage, reksadana wah pabalatak lah. Tapi kalau kita yakin hidup di akhirat, maka menabung itu bukan di dunia tetapi di akhirat. Bagaimana nabung di akhirat teh? Sedekah, ya. Saya sering bilang, kita punya 100.000, disodakohkeun 10.000, sesa sabaraha? 80, 10. Tapi itu kadang teu nyadar, ya. Jadi harta yang kita miliki itu mun tadi nu 100.000, nu 10.000, nu 80. Mantak nu 10.000 mah saeutik we gitu sedekah. Ai kitu mah nabung ka bank. Boga duit 1 miliar ditabungkeunna 10 juta atawa 8,5 miliar. Kan moal mungkin tabungan 10 juta disimpan di imah 8 miliar lebih pan moal. Justru yang paling besar itu ditabungkan di bank. Sesana saeutik we asal mai jang sabulaneun. Nah, seharusnya pola pikir itu dipakai dalam sodako. Jadi kalau kita banyak harta, standar hirup tong ditaekeun, ya. Di orang kadang naik UMR anggar we sangsara. Nah, da karek ditaekeun standar hirup geus ditaekeun, ya. Baju naik hargana, dahar biasa di warteg yang naik ke Padang, di Padang naik ke mana deui, ya. Asal ada buat sehari-hari, asal aya jang sabulaneun nu gajina bulaneun, sisanya jangan disimpan di bank, sedekahkeun, simpenna di akhirat. Kecaman abi butuh kumaha? Apaan banyak hadisnya. Ia termasuk ayatna, diganti 700 kali lipat, dan 700 kali lipat itu kita bisa ambil kapan saja. Kumaha cenah carana? Nah, dia memakai keimanan. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang-orang yang betul-betul takwa kepada Allah, diantaranya dengan sedekah. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja, ya. Bahkan kadang teu kudu make duit sorangan, nya orang yang ahli sedekah mah. Kenapa? Karena dia banyak membantu orang lain, dianya juga banyak dibantu. So kaina orang resep teu mantuan baturna pedit, sudi kan. Tapi kalau kita tahu orang itu dermawan, dah hayang urang ge mantuan. Siga santri ka guru anu ikhlas, dah hayang pan mantuan teh. Jeung santri ka guru anu killer pika sebeleun, embung mantuan teh kan. Itu diantara yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Apa maksud yarzuqhu min haitsu la yahtasib teh? Teu nyangka duit dina saldo ngan aya 500.000 tapi butuh 5 juta kacumpona. Di mana la yahtasib. Tinggal masalahna urang percaya teu kana ayat eta. Kan kadang urang loba teu percaya kana ayat ieu teh. Kira rasaan sedekah itu mengurangi harta, bukan justru menambah harta.
ceramah sodako mah ada disajamkan gak bisa ya. Jadi intinya ya ayat-ayat semacam ini kita harus yakin, terutama barudak morai anak-anak muda, jangan nanti muka pikiran teh obsesi teh hayang imah gede, tanah loba, kontrakan loba, mobil loba, pemajikan loba gitu. Tapi harus jadi obsesi kita ingin banyak fakir miskin yang disantuni ya, ingin banyak kerabat yang kita beri rumah, hayang ngimahan lain ngimahan sorangan, ngimahan lancek, ngimahan adik kabeh diimahan gitu. Hayang mere mobil kakolot, mere mobil ka lancek ka adi, lain mobil sorangan lancek adi teu kaasaan di zaman hese. Itu orientasinya. Lain hayang loba tanah tapi hayang loba wakaf, hayang boga pasantren gede, hayang boga masjid gede gitu. Bukan orientasi harta yang banyak. Kalau kita orientasi pikiran dina otak teh yang harta nu banyak, nah berarti ayat-ayat nu kieu can asup. Tong ngapalkeun Al-Baqarah ayat nu ieu bisi kaburo maktan indallah ang taqulu mala taf'alun. Bendu Gusti Allah. Kamu baca ayat-ayat ini apal tapi hari otak korun yang Firaun. Ya. Kaburo maktan. Tapi kemudian di 3 ayat berikutnya Allah mengingatkan bahwa pahala yang berlipat ganda dalam sedekah itu ada syaratnya. Syaratnya apa? Alladzina, orang-orang yang yunfiquna, menginfakkan amwalahum, harta benda mereka fi sabilillah. Ta ini kahiji syaratna fi sabilillah. Yunfikun itu artinya menghabiskan, karena semua orang yang punya harta pasti habis, ya kan? Ngan beakna dipake naon? Lolobana nu bala leunghar beak dipake naon? Dipake ulin. Ya. Pake ulin, pake investasi, tapi bukan fisabilillah. Investasi bisnis anu ngaranna bisnis, aya untung aya rugi. Hari ieu nu pasti untung teu dieusian. Wan investasi 1 miliar. Leungit betenya loba nu kitu. Investasi ratusan juta habis teuing ka mana. Politisi sama investasi. Itu minimal nu caleg kota Bandung wae 200 juta. Kudu boga duit. Yang daftar itu ieu yang nyieun poster nu kitu minimal 200 juta ceuk saha? Ceuk ketua PW. Minimal 200 juta. Teu boga 200 juta mah tong hayang nyaleg. Piuntungan eta 200 juta. Dari satu dapil berapa caleg? 10 kali 10 100. Nu lolos sabaraha? 7 paling 8, 10 paling loba. Jadi 90% bararuntung. Tapi udah boro-boroan. Itu yunfikuna tapi tidak fi sabilillah. Sok bobotoh Persib nya nu resep ulin age urang mah celekete ka Pangandaran, nu kelas elit mah tuh ka mana? Bali. Naon deui? Raja Ampat saurangna 8 juta, mun abdi genep kali 8 48 juta. Mun urang ningali artis tahun bongar ke di Raja Ampat tah kitu we bayanganna. Saurangna 8 juta. Ustaz apal desa nanya ka Ustaz Setiawan ban tukang ulin. Sabaraha aja. Menghabiskan uang hanya untuk bermain. Ulin unggul beak 50 juta, harita tangga fakir miskin mere 1 juta ge asa gede. Tah nu kitu otak udang gitu teh nya. Hatena hate pengecut.
Kemudian la yutbi'una, tidak menyertakan ma anfaqu, apa yang mereka infakkan, manan teh disebut-sebut. Nyeri hate ku ketua panitia pembangunan pedah dina sambutan teu nyebut-nyebut ngaran Pak Haji, nu lain disebut, hari beliau tidak disebut, dan kan nyeri hate itu manan. Kalau kita masih punya sifat seperti itu, hancur tak amal soleh apapun. Hayang kasebut, kamu budak muramanya kegiatan gitu mah diskusi ngaji hese, mun kitu kegiatan imtihan super ke anu kasebut-sebut we gitu tara rampil. Nah itu manan. Wala adzan, dan tidak menyakiti yang diberi, baik dengan menghina atau menghinakan pemberian. Mere ka urang tapi merena anu teu pantas diberikan. Lahum ajruhum inda rabbihim, bagi mereka pahala mereka di sisi Rabb mereka. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, tidak ada ketakutan bagi mereka dan mereka tidak akan pernah bersedih. Nah ini sabalikna nu tara sedekah. Mun urang hirup loba kasieun, loba kasedih, nuduhkeun kurang sedekah, kurang tawakal ka Gusti Allah, kurang ngagantung. Tawakalna kanu duit, ngagantungna kanu duit nangurangan gelisah. Alladzi jama'a malau waddadah yahsabu anna malahu akhlada. Jadi dia mengira yang membuat bahagia itu harta. Mata leungit harta, nyaeutikan harta stres gara-gara kurang sedekah. Qaulun ma'ruf, perkataan yang baik, wa maghfirah, dan mohon ampun, khairun, lebih baik, min shadaqatin, daripada sedekah, yatba'uha adza, yang disertai dengan menyakiti. Lebih baik punten abdi nuju teu aya, insyaallah ke pami aya masihan. Lebih baik begitu daripada coba sautik, coba dibalangkeun. Jika ada tukang pengamen tong ngebantingkeun pantong, ngebantingkeun pagar, itu menyakiti dosa. Lebih baik kita hadapi punten. Jadi benar cek KPJ nya mendina damri bahala zaman kuliah. Bapak-bapak cenah tong api-api nundutan. Ditagih teh angkat leungeun atuh cenah. Sopan saeutik, wah itu pengamennya ngadat. Pengamen juga butuh dihargai. Minimal angkat tangan cenah gitu. Tu qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairum, daripada enak mere bari dialungkeun. Wallahu ghaniyyun alim, Allah maha gagah, maha kaya, juga maha penyantun. Ya ayyuhalladzina amanu, ini yang ketiga kalinya ditegaskan, wahai orang beriman, la tubtilu, jangan kalian membatalkan, shadaqatikum, sedekah kalian, bil manni, dengan menyebut-nyebut, wal adza, dan menyakiti. Ini riba itu pasti menyakiti. Mere bari jeung nyeri. Riba itu batal. Sedekah pun kalau begitu batal sedekahnya. Kalladzi, seperti yungfiku, yang menginfakkan malahu, hartanya, ria'an nas, karena riya kepada orang lain. Ini sama, batal. Ini nambah tatilu syarat sedekah infak jadi pahala. Tadi fisabilillah, kedua jangan ada manan dan adza, yang ketiga jangan ada riya. Wala yu'minu billah wal yaumil akhir, dan tidak beriman kepada Allah dan hari akhir. Jadi maksud kafir. Si Ahok najan nyumbang ratusan miliar mau jadi pahala, batal karena tidak beriman. Famathaluhu, maka perumpamaannya, kamathali, seperti perumpamaan Sofwan
batu hitam. Batu hitam yang licin, yang herang, yang non herang teh, bening. Alaihi, di atasnya turab, ada tanah hideung ya. Tanah hideung di luhureun batu hideung. Coba hujan nya dina ayat lain mah. Fa asabahu tai gini ayat. Maka turun kepadanya wabil teh hujan badag campur es. Fatarokahu, sehingga menyisakannya solda non solda teh bersih ya. Atau dina batu hideung anu licin mah ditiup oge nya moal napal komo ku hujan badag. La yaqdiruna, mereka tidak berkuasa ala sayin, sedikit pun, mimma kasabu, dari apa yang telah mereka usahakan. Lebar sedekah 50 juta tapi hancur gara-gara yang disebut, atau nyeri hati gara-gara henteu disebut, atau nganyeri hatekeun tak cenah tong juga taubah baheula ku saya disumbang ta masjid teh penghargaan ka urang teh. Nah itu azab, menyinggung jamaah yang diberi. Wallahu, dan Allah, la yahdi, tidak memberikan hidayah, al-qaumal kafirin, kepada kaum yang kafir. Jadi saruakeun anu kafir nah lantaran amal solehna batal. Habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Nah ini harus jadi perhatian kita bahwa sedekah dengan pahala yang berlipat ganda itu ada syarat, ketentuan dan syarat berlaku, yaitu sebagaimana tadi dibahas. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.